नुमिदांगी ममसिलक्लब मतम यौरपदा अश्वमदना सिंखाई nganbagi mayumdani samjayadui ngasaidigi masilda pangngang nanganga mathanada khiki punglok nokseraga khoidawa du sanasari mamsilaklab midangi matam yauksilakpada sinkhai nganpada ngasaidigi ngai sirakpado matam sari khanna maki nupida sumna hairami nupi nangka se thong sen lon silakla yadabani ai thoklaga masi mi fatraba yamasi mahanga tawribase thukai gadabani chanabigi wangmadini yum masde lairaba yum lai oyobdu sumangai yum masde lairam loroidabani mapal langda thoklamna gadabani lai ka sida mahagi ka wisilaga khoida wa sanadana fatabalai mirel kaya mahang punsilaga thambum tawribase matam su thengsilakli ai khoisu lai khamsi thagi ko namana sa thongi porola senlon silaga layo ai na horel hangdor o hairi faudi hangdor payari mahang ngambra haibidu musiyeng batabani asum hairaga chingkhai nganbana mahang sa puthoraki ba khoisu lai khamado makhoi gi kasidagi kambi amada phachena hapaga mai hawlari mai khuwadu wangong karaga kadugi thokhirami kadugi thongadu manungdagi mahaki nupina lonsilale mayai kadu manamadu yorokpa kanda ngasai gi mapong ingsang khoida wasanraga layambadu khairi mangodu yamna hainadaba manamaka nambugum tawrari sumnam siluba kanda khoisi lai khamni haibidu khanglami manamadu tabada samjaido mapangaladu pungsum sumda khibagu yamna swamiyo yamagum tawri laiswan kya solaba su sangri khoida wasanari badu kai likhan kanano khoisu lai kham thara ibsibu haidana thoklaga yengba kanda mayai kai gelam yai simaktada manauni padu khongrai sena famlaga mamangdu da khoisu lai khamadu khillaga leirami inaukton nangna tawribsi karino aibu singnaribra aini yadi haibsi khangna nangna karigino khoisu lai khamasi tharaklibasi chatkrasalo nasakadu yengindi yamna thuna mapalda puthokrana natrabadi aigi kutanang sibatari singkhai nganmana nangna fatab lighting ge sanaragi imungasida naisenbadi yaraga aina fatab light tanthongnabagi khoisu lai kham thabadi kari yaroi nang oina chatkrasalo yummasida laibiragano nangna laibadagi imung munung kangkong sairi natu maksumungai wakhal tadana ngauksit naraga laibadani yumlai oy mahaksu laitrabani chatkrasalo nang mafumasida laibiragano aisu nangumba iyamba amaga laiminagado sarupadi ithanata laisaki asumna singkhai nganbadu asaw mangoinatuna mayamadu wai khonda akan ama tharami samjaya dudi mapangaldo adumu sum tharaklami masil fina melaga laibadu yaraktabadagi thong hangduglaga mapala dum sentokri sumang adu uprang upsilga taraga sorma phui holaga lairi singkhai nganbadu yum masi ka sin bathungna khoijulai khamadu thadui samjagi nupi menaka ado masamaru ifa kai phamung adu de lairami masa aduna tumhallaga angau fayamagum tawruga dumak lairabani menaka ado ka sin bathungna khoijulai kham tharari hausikti imung sida lairamba life ataba mayamadu mapalom da kai dina sentokrabani mamai thangadi thariba khoijulai khamadu yumadu gimpa langda puthoraklami mayamana tawri matawdu uraga singkhai nganmadu apinba amadi poi taw khodana sana khodana fataba thabakto nahaki nasagi oiriba phibamdudi nangna fataba lai singadu kusamnarubadigi tawba natra ngasi nahakna sana khangjeram lagani aduni fataba thabak ama tawrabadi nasada palagada da khangni haibado ngasidigi amuk hanna kariguma fataba lai digi samnarkwa tarabadi hai sumakha tana nahaki mayukta tawrkari yamani haibigi minungsi ai masiram ta layodabani chakrosalo nasak ado yengindi fataba thabakta tawraga lairagadabana hakni asumna singkhai nganbana mayam asida sayibang ngangba kaya torami khut thadi haibida khai khoijile khangi manamdu tabada makhoi yumi kholas konuna leirambi lairi miusu makok ngauri uraut raudana maikai slai khangan koi pai koisin selami mamai thangdadi singkhai nganbana khoijile khamadu makha thangbina khaduda kambiya du killaga thamnaga yemung sangkhri mayam asibu sanghalaroi haibi matagumna thongi porolo du sen thakri ahingi matamdi adamak thangsilaklami nakala maromna kamdawri majarugi mayumdani sonbi amadi mahaki mapuroiba kamayedo majarugi mayum masida ngasige hinga simari sangja phamlautuna dumak lairi ngalinge matamda kunjami yo singadu loina makhana khibana haugzikti majarugi mayum masida makhoigi imunungi miyo singaduga sonbi gi matei manawa sikhaktaga lairi kamayedudi
ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯠꯆꯤꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤ ꯇꯨꯝꯉꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯦꯜꯗ ꯉꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯅꯦꯠ ꯂꯥꯌꯦꯠꯇꯅ ꯂꯥꯌꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕꯥꯟ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯃꯨꯡ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯥꯏꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯗꯀꯣ ꯇꯥꯗ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ musi musiraba ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯤꯜꯀꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯊꯣꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯈꯥꯏꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯒꯜ ꯍꯟꯗꯥ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯉꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯉꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯇꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯤ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯖꯣꯔꯤ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯁ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯟꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯝꯅꯥꯎ ꯀꯩꯌꯣ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯐꯟ ꯐꯟꯕꯒꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯊꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ
Mani, changyeng이 꼰야이다 mahakna kariguma tahoida ba matawrubadagi mahagi pusi longkibado khulakbigi thawai mirel nindana siri matawkram na mahakti amuk safonglakliba matam pum namakta yung madudagi nanthokpa ngamdana ba mahaki mahimaya sangnabagidamakta amaiba tolin na suthaw kaya tawramlabani aduga ngasi khulakbigi thawai mirel asina karigino khullasida amuk safongba hawriba masilda sumna soli sonbiyado maklak to tak tak nikpani khulak pagi saktam goiram batuda munni yengi mamit adu khapatawri mata masi maktadani makhoi khulla sig mangi matam da laikhirabi khulak pagi saktam langlam bado mazaru gi saktam amuk phalong on thorak lami maya hi higat ngai kari mate khena balaiti mazaru da mazaru phachin mali adu sumanga sige koibada koina satana zagoi khutek tamba horak lami hongjiti sonbi su khangni mahaki mamangda lairiba lai asi mangna loisinbadi matik nati mahangna kaidongda ngamloi haibdu khangbadagi koina palasida leitharakpa tarabadi wakhalla si soikiduna mahakisi sumanga sida kumthaduna khudong thiba taragani khanna panthaba tawdani mungadonda sankhirami chonbiyado ahingi matamde dum haugenki aing sabuki matam adu sulan thorakli nongalamdagi pung ani ga tarak matamni aing super sonbiyado mikup kaklam fawu isenba yadana tumba yadana dum mahaki tumpham thari budha longkhrak long hippaga wakhal mong khali makok adu bangmang sangai mahang ngasai gi wakhal khali basi mapala domdagi mazaru ga makol chat manaba khonjelda isai bungangbu lau khongbu kapagi mong taw kanna tamnarakli madu pum namutuna thairaga chonbi yadu su wakhal kayani thadariba matamdi adu ma hogjinki aing sabuki matamado mapung pan losin khirami nong ngalak labada khonjam yam su mahai masaro gi mayum dala ami sonbi gi matai manaw dosu ayung anta hogatlaga mayum da dumak han khrabani masaro gi mama pa mabung singaduna karam tawgudribun haibun nung sathina rakalairi haugsik phawba khal tarakri masaro do mahagi to pakrok krok na khoklaga tummaga dumak lairi lagli ba khonjam yo singadu gi maraktagi khara ahal oyap tawbi nupi amana ashum hairaklami ha ibema nasanu piya sibu ngarang ahing karimataga wakhal taraktabra haibnida ashumna dumak tawraga leirabrani hairi pangpada pakhalida mahai sungarang ahing asi mamangi matawga amukta manadaba karigomba ahungba akiba kharade thengnai haidana pangang thek ngang ngai doi bema ai khoi khakta natte yung khong sangbi bu senari ba pautha me yedo mahak tu yung khong sangbi tu dagi yeng ngai da akiba yeng haidra ba sakhum kaya si ui hai khulgi lampak asigi me yaida nasanu pi mazaru gi saktam bo hai fit malap tauna aduma koisi seraga lei hai ne masibu karam tawri banu khangde dai bema mazaru gi mama ado koksau bi kai masanu pi da amuk yengi mahaki wakhal da sumasanu pi gi thawai mirela do mapal thoktana dum leirabra haidana khali makhoi miyamadu gi maraktagi maun hama namuk tengbang selaklami ine adugumba pangang na ngangsin badu tawunuda aidi imit magna su uzadri makhoi na hariba singadoi thasaba sungamdeda wakhal pangkhan da khanjinna uba oirini se haujikti mazaru se pharabani ise sombi na su phasine yengami thoina nungsa thirgunu seinbo na haksu adumak pharaga bani asuna nupi makhoi maselado kari puthona dran wari watai kya su sanarami haibaga tawbaga pauthama yadusu ngarang mahang ukiba saktamado kariguma kharata oirabasu mazarugi mama ampa da tamgi khana laksabani ukiba pum namak makhogi sumang mahang na thengnakiba pum namak to hairi mahai ninbu ngangai khara mana khollasi mahau sagum lai mathi amuk ponglaba sala haidan haini aduga khara mana kanaguma miyo yamana ta singnamak khunjam yamasibu laknagi yawdana khoyum lai thokam mana tawriba sala haidana panghaida hainarami ayoki matama sidama romdana songpa amari sothi yado mayumda lairari ngarang sothero halakpa thenglabani mapa siloin makhanglabani songpa na ibungo nang ngarang tambari ai mazaru do khangli mahaki masagi pibamado khara fare haidina hainhawi hai songa si sa yam nungaiti aduna makhoi mayumda kari tawrabano haidina khulak pa in hangba setkadabado setrabani do hore nung sanaga sagalak pakandi sa si khara phagalak labdi setlogi khali nang na taw pai ti du mahaku karam tawribra haidi mahaki damak khanbada dungai jadeni bu mamangi matamna mahangna hairamagi matung in malyagi mayumda su aina miyoi kya sangdana thamlibani malyal su mahak thungna haudugum taw mazaru si amung mahaki panthung yawba ngamdrabadi unthong nadi nungai jarroida mahakti asumna yamna khang mapa sung pana su hairak pasida sothi adu su khara ngaglap tawi mapa da munni aduga
Baba, I should call you. Itaw pa iti asibo, mahaki maray ba siyon tong natikri da Baba. Ado Baba, masipong na magnawafa mamuoy kri. Ay nangarang hingasi, masyaro hoy di kalaglaba kanda. Lairik ado, Yaitamba lairik ado sumagpabda. Mga suba amadi taruk suba sinada yawram libado. Tas yang namak ay angak po eh. Miyam na di Yaitamba si. Lai fataba maraktagi, kway di hena fataba lai ni haida na hainay. Ado ga lairik asidana. Maki afhaba kaya su singtani ngay oibe kaya su singtaraga iriba sibo ay bu kok mungawri da Baba masipum na magsibo asyang bu oira kadra song pa na ibongo kunjami yamasina Yaitamba sibo kanaribadi lai fataba amani haida na kanay ado buta sing namuk mahag asi patrabra haiba su haktenga na fataba magtuti oidi parabra haiba su afaba mag aduti oiba na tini mga suba amadi taruk suba sinari yawri bado tasyang namak ni madupum namak ay sumun na kangi mahang na tasyang namak fatabadagi fatabalaya mo ibatarabadi ay koy kul kon balay sulay rina makulla si dekaram na sangak pangam gadabano kulla si bukoli mo mapu mahang na yari ba ni Yaitamba mahakasi maramadun mahaksi ay koy na hakting na fatabad ni hayda na kanbatati lan gani lairig ado mapung pana na hang na para bakanda Yaitamba do kanano magising tani ngay oira ba Mathaudang kaya amadi mahang na karam na malem tebang pala sida mukhan na safonglakliba ay koy khulda sidi yatari bano amuk suhay gitaw mamangi matamday koy khulda sidi saugaw ba amoy ba amana Yaitamba sigi langol on kibani mahakingam thang hantak amuk Yaitamba oy na safonglakliba sina lunglagi dihidu dagi olakliba ni ibungo asi khak na tini mamangi matam kaya da lai hangtaki matam dagi Yaitamba haibasi adu mak lairaga laklabani laya maraktagi fataba laya maraktagi athoiba laya makhangni nahang na khangdabagi wahani mahak sinumit thana laya makhai adu mak makha sathaduna lairaga daba koyum laya makhangni adubu mahak sim matam supgi woina ikhoina losen basu ngamgani aduga maru mara fukna Yaitamba sibu ai khoina manghan basu ngambri yai madupum namakto lairik atu de yaw bunati mahaka samu mayong yama tamda ay koy na karam na samay laygani mahaki haksangi mafamda ay koy na karam na kutharaga mapangol hangani haibudu ni bungo yawri budu lairik atu da adu bui pana sum khanbada Yaitamba sibong maru marapok na mangan mangambari maliam taibang palasida khulaya makhak lay mamangi matamda sauna ulam na Yaitamba dudi amay ba Tolenni kusu thanglen thangyay du na mangan kibani thangyay du amuk hanay koy na kutelay ba tarabadi Yaitamba sibo manghan badi taray bani asini hiram ama oikri aduga Yaitamba sibo losin gadaba amadi mahak asibo hawdo ko daba lairig ani laybani lairig amadi mamangi matamda singsangi mama masado na pairam badagi karong koy tawraga may thakri aduga lairig amadi mafung karay di layrib no haibado hawsi mentada na layrib asini aduna ibungo nang Yaitamba hayrib lairig adu mamusyang na para bakanda ipa na ngang libasi pop law no wakal taragani masina masiyoy kri ipa suni hawsi ti sa si kala kingalak bumtawi ay ngihang mazaro hoy mayum di yawru kigiko nang yum masida saksine layramo nang gisinglaya sisu masiyang matas tamli basi ising kradi happy uni nang bo ising kaurang manuloyram lagani selo singlaya siamuk sena zero asum na wahay kaya asi sinaram laga suwang paad su mazaro gi mayum tam na anabahang masit kirami sothi adu su mahag singlaya dubu lai ising thadun mabuk pena pitaklami adu mahang ngasiri angak pa amatingnari singlaya si mahang na hingol matola sida dumag mahang na tambani mangak samdo su thawri tuba nati makogi sawrabi inkola sikia koibada singlaya dugi kuzin na duna kuro hai na kori koi na khotpagi maram kaya sang na targa lerami mahang na ising bitakpa loibaga tari ba mami sing du mahang na sum yengbada karigumba madi ising singnarami mahag sibo karigumba sakhina madi piri basala hai na balay yum da kay da loiba jeep pan ba amana asigum na yuming khol lay mai da kholabadi karigum mama di thokadori haibado afabdi oirosi hey nung sirabai gi singlai fatanang da pum namag lairam labasu koyum lai gi matik mayai sien manin hakti nang na pum namag samu mayong yaga da baniko nasana nay oi bai khoi di kari su khang sabanati wai kya si hairga chothe na khurum serami mata masi makte da nakal marom na kamdawi
Tolenni makul sana khuldani Tolen donga sigi numitadi wakal lamakak ngasayagi kallagalayibani mahaki masani palayang masi ngasigi numita kariguma sanging amari tawrigi haibado Lucy mafam mahang asum na hayrami masani patahandana Lucia ngasidi ay sani pasi ay ni kariguma sanging amatawgarabani nang yung mastaleng nirayamo aduga tapang mayasi wakal na mangdun adumak manggolo kokte na layibasi kari no karapizaw ni imapaba na supatsa na helo makwagi khulda dugi wakal adumak mangdun na layrari mahaksi yararoy ay hawgsimang nongpok turela domda salugani isa si puraga Lucina nongpok turel dadi kay dobano mamahang ni matamda kutiban ng krabanatra Tolenna Lucia nongpok turel da layramba musin muro saurab lilla do hausiti sana musugi fazia kraba lilla magsayo lawda na dumak layrabani ay koy na mafumadu da sanglo bada kari suwa suwa ngam pirak loini ay koy butaram upi kadabani nongpok turel gi masiyamada isit kadabani isit pamata maduda ay gisanu pahasi mahaki makwang da sirib kusiya konbi gi matik mayaya do ay ni yenga doribani nang horen ngay ram nasani pagi matik mayashi nang nakangsa na bagidamakta adudi angang adu kadai di laikri ay selagi ko asum to na Tolenna do tonggola do makwang diep laga isi na bakola do pai ga mahaki masanu pagaloina na nongpok turel maike dum tamnala ami mahanga salamda yimatamda paumai do hay kya su hair ga sinaramani adu paumai adudi nong gi mafumasi de lairak pataki hen ina wakal soksil pugma do maktawi mahaki mamangni matamda thengnakiba kunteng kolda thokiba thogdok ado mamita sangsang ubugum na tawri masamaro do ipa kai angauba amugum no khongtena do ngar gleirami paumai do Tolen masani ba do nongpok turela sumna lakpada lambi lamkhang de thengnaba kunja miyo sing hangi isit pani haidar mahang khumi kunja ado masanu pa apik pa sipuraga isit pa liba sibo haidar mahai mai sonawi madubu Tolen nokfe tawraga nongpok turela sumna laklibani tasingna hairabada mahaki masani pagi sahi longa sidari atopa angang ama oirabadi setpa senba fawba ningthina ngamkhiroi adu mahaki masani pa sida khoyum laigi matik yauraba khusiya konbudu hek option khibadagi mapangal se nong monoge kanghatpasu helaklami mitchingna singbusu helaklami marol dabu siang ngang ba thoktribagi wani angang masam oijerabasu ngasidi mapana sangyenggi damakni purak lebasi nongpok turel yaurari Tolen makwang mitlaga torbala do diliapaga kadai wide nga fasi gi haidna mahang aduma yemi masani pa pitruk pik libal lai ngamaduna mapada makut na maduna pop tharaga karino masilda ashomna sasi haibigi mawong da hai Tolenna isa thoiba isa na hairi basibo ashomna sasi haibrane aiding saibu yengbuli yengludeni ngang masasi na hairi bi sumbataida aswai si kharasu thien boirangani pan thinglagi hektamang isit pa haiduni law ngasidi sag nga faragani vore numirang sara nong khannana ba asumna masani padu makus samlaga turengi khara thienba akukpa jaga amadala ami mafamadu yaurari Tolenna ipagi thoiba nang aduda dumak phamuko ipa singasi sinabagi damakta palla si thinglagi Tolenna sigi maning mang thinlaga sitkadori mani singase swaisu yamna laibadi oide khangani isagi matik miyai singa sidi ai kinagi nga phan kadapni haina balai miyoiba amade khoyum lagi matik miyai yawarabari lemlai nga na lain matung inbugumna masada makoin inai haibdo ai sa sti yeng batari dana prap sangkri Tolenna do Tolenna do gi khara thenba ising kaya ludabam famni nga su khara amade do maksa na lai Tolenna khara sangtak maning manga do palla do phachina thali aduga haujikti isit pahaurari Tolen masani pado amuk suyengi mahanga khangri udringai karom da sat khigadabno haiduna suyengi bani ising ado domak sili matamasida mahaki masani pa pituk pik libado mahanga haibagan nang hauri ising ado da sabuk launa lairai du dagi song tharaklami Tolen makhuta pai ibadu langthuk lamnaga is kari ma siang hangsina tawri basibo laingam ipagi laingam is nang sidiko ipana mafumasi da domak layo haiba natra nasado hausiti phajareni na finaro ka tulai khomni nang itai ising se kang sila kadab kitang ngairabani as tawri basi yemani harau zariba momon ga senok tan tawri
Tolenna hairibagadu tadi angang masado laikom lainang marak aduda pudrup haiduna sali makut masaduna nga humna phabagi mongda tawrari Tolenna yemuni tawribsi sumbatai khochiya konbisigi matik miyai sima sapumbada hausikti santokraba mali natrabadi asumna khak tawgadaba nati mahang lay mufam sidi yemuni lemnay ngau hangoi nga sabiyo loinamak igom silaga layrari tawri si yemuni ibumulay ngam mahakya koibada hangoi tong sango panpan songliba aduka lemlay nga kaya amasuk prik sauselaga sangkreni inakta sarama maytay nga mo faw mahakya manasida panpan songlaga sangsiliba kaya adano ni yemuni ay isani palay nga masisoyri ay niningzakya mapasumli iyang lagi nangamu paro ipara na hakitong masdala ibatabari tututu ipagi kwang liba tonggola si mapamasway sida tamge ko na nga fagadabani na kinanakta lay ibang ngayamadu faraga tonggola sida hapkadabani tonggola si talandaba yadabani ko Tolenna ngang liba sagliba mayamadu di angang masado na pula wakal ta na tasin magum tawi Tolenna so do makirop mamit adu law thulaga masani padu na tawriba do yang sari asum na tawringi matamasida mai kaya kohibasida amuba nong pubalay so kaya amaso humjin bahawrakli nung sinna koy silaklami adubu Tolenna gi masani palay nga madudi madupun magsangda khay nokpu law tawraga lemlay nga singado pudrup phana bagidamagta laknari othok gi masani Petruk pigliba angang masama hakaduna ahal lamagum kaya agi matik hay singliba makut masadun humnaram maron bu intini ngai thokriba mahakna lemlay nga fabdadi ahal amagumlari Tolenna ngaglap tongni yengi akoy bigi piwa maduda amung yeng masagi piwa maduda amung yeng kari matawno side hay na balay ikhang khangawduna sigum laban nongho pubalay sa kayan kup silaklabdi lay mathi ponggali Laya kaigali haibdo ay sibo sutarakodo nong si amukta kham sirani hoy da hay laibak yengi nong si mikup kharan khamba yabri yengi mafam chida sutarak labadi aina panting leba sipung kai batai Tolenna makut masado ising adu da kabak samlaga turel gi leira ya da kakhalak lami mamay nong puk olaga nong madulatia thak tam na sumtring yen khalak lami mahang na munna sumiyeng lubada yam na wang na kariguma saura bu usik amakakna muraba mamlaba laisil mar aduda pau dun pai bado Tolenna uri hais masidi karinina masibo nong saba singlay na tabrani manida matu mamalasina sumidana matamgi matung in nong saba singlay mahakti mahaki masusuon mani haki masuosidi musin muraba nung saba singlay mahaki masuosina takpadi hausik nung saba singlay asi asuki matik mayay kalaba umuoyri adu kakta sunatana masasida amu masuna lang labadi wakal kara makayde fataba sili haydan hayna balay hoida ay na kauningo matamda kauraga ay giting panghan basu yari bapuni nong kamgi kanadi asum na Tolenna mahaki kutyat ki kuning tawaduda masil manakta pusilaga laison kaya matang solari may kay slay kang na akak araw kaya masu hausilaglami masani padudi turel gi khara kutharaba iramaduda nga kana phari tonggola do khajik ta ngaire thangadabudo angang masaduna sen chung tawduna phari bado Tolenna mahaki kuning tawaduda laisola do hek sonba loibaga malem laimai do kuning tawdo kit nami suru nairi aduga masilda su amu wai kaya hairaga laison choli thangdam mikupta akha araw kaya torambado tapna ngem tharaklami Tolenna gi masilda sumna hairi he amang banong pubalaisil malem ima sidagi nang ngamle haini laurabadi nong nang liap na sutharo malem tabang pala si pungtaw taholo aduga nangodagi karigo malem laima ima sin hele hairabadi akha araw tawriba mai kai slai khang na mam silak libasi masibu kok piudo asuna asamba laiwa aroi boina solami asumna tawbadaki mai kai slai khang na mang selambado tapna haidokri mikup asimaktada hanugumna amuk masek mangal naina nung sagi mangal ni yelari Tolenna handi yang thorakpada ngasai isek phamaduda masani palai ngamadu lairamdri hamang masadu di kadai di sekrabra
ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯠ ꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯇꯣꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯨ ꯉꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯤ ꯁꯦꯛꯅꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ